How is your forgiveness today? ʻOku fēfē hoʻo fefakamolemoleʻaki? ʻOku peseti ʻe 100 pe ʻoku teʻeki ai ke peseti ʻe 100? Turn to the person next to you and say, "I forgive you." Tonu ke lahi pē hoʻo forgiveness. He ko e kaveinga ia ki heʻetau uike lotu. Amen. So if you haven't told someone, "I forgive you," yet, this is the time to tell them, "I forgive you. I forgive you." Amen. Why don't you rise to your feet tonight, church? Lulululu mo e tokotaha toko ua. Greet each other in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Yes, sir. say, mighty you are, Lord. We worship you, Jesus. Everyone needs compassion, the love that never fails. Your mercy fall on me. Everyone Come on, why don't we sing from the bottom of our hearts? Toe fakaake ʻaki. Oh, Jesus, we sing for our beautiful nation, Lord. Toe fakaake ʻaki. We give it all, Lord Jesus, in your hands. Take our nation. Take our nation, God, again. Take our nation, God, again. Lord, we pray. Lord, we pray for revival in the land. Take our nation, God, again. Send revival to the land of Tonga, Jesus. Send the help, Lord. Send revival, Lord Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit, fill Tonga, Lord. Worship you, Jesus. Ke tamai, mau hanga kiate koe ʻi he ʻaho ni. Te mau fiemaʻu vivili ʻi homau loto. Mau ʻilo ʻoku ʻikai ke puli pe ʻomi ha meʻa ki ho fofonga ʻofa. Mau tuku hake mo ʻemau tangutu hifo, ke mau ʻalu atu mo ʻemau foki mai. ʻEiki, ka ʻoku makehe ʻa e efiafi ko eni. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko ki Tonga, kae pehē ki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia. ʻE Tuʻi ʻo Tonga, hono fale, houʻeiki minisitā, kau taki ʻo e fonua, ʻa e kau taki lotu ʻoku nau fatu honau tui he tūʻulutui ʻo hū, ʻo fakafetaʻi, ʻo hake ʻa e ngaahi fiemaʻu kiate koe, Tamai, ko hono ʻuhinga pē ko hoʻo maluʻi. Neongo ʻoku lava ʻe he kau tau ʻo maluʻi ha fonua, kae ʻikai ke tatau mo e maluʻi ʻe Sihova, he ko koe homau Tuʻi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia. Ko e ʻaloʻofa pē ʻa Tonga. Maluʻi ange ʻa e kakai. Kakai ʻoku nau moʻui ʻaki pea nau tauhi ki he ʻAfiona, ʻe Tamai. Pea mau tuʻu fakataha ke mau lotu pea mo kinautolu ki he meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e moʻui pea ke fakatauʻatāinaʻi atu kinautolu ne nau fou atu ki he ngaahi faingataʻa. Kinautolu ʻoku ua honau sino ʻi he ngaahi fakatuʻutāmaki pe ko e mahaki fakaesino, mau lotua kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEiki, ko hoʻo fakaai ʻoku ne lava ke fakakakato ai ʻemau ngaahi fiemaʻu. ʻO pehē ai ʻemau lotu pē. Kau atu ai ʻAfiona ʻi he ʻotu Tonga, ngaahi fonua kotoa. Tāpuekina mai ho siasi. Naki mau kamata e tui mo e fakafetaʻi. Folofola, teuteu mai ke mau fanongo ki ai, Tamai. Ngāue mai pē ho Laumālie ʻi ho founga mo e fai kotoa pē ke langilangiʻia pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mou meʻa ki lalo, mālō ʻaupito. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. ʻI he momeniti ko eni ʻoku faʻa meʻa ke tokanga tānaki ʻetau meʻaʻofa mo e vahe 10, kinautolu ko ia. Ko e hā ha foaki? Ko e taha ʻo e foaki naʻa ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa Sīsū ki ai. Taimi tokolahi e kakai naʻa nau haʻu ʻo lī ʻenau meʻaʻofa. Haʻu e kau Sātusi, kau Sikalaipe, e kau Siu, kinautolu ko eni tōtōʻonga lotu, ko e kakai kotoa pē, naʻa nau haʻu ʻo laku ʻenau ngaahi meʻaʻofa ki he meʻa, tānakiʻanga meʻaʻofa. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi tokotaha. Naʻe ʻi ai e kiʻi tokotaha naʻe makehe. He naʻa ne hanga ʻo toʻo e tokanga ʻa Sīsū. Neongo naʻe tokolahi. Lī ʻene kiʻi kapa ʻe ua. ʻEne kapa. Ka ko ʻene ʻosinga ai. Meʻa ia naʻa ne maʻu. Ka ko ʻene lī, ʻene tui, pea mo ʻene falala. Ko ʻene ʻosiʻosinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo ʻafio ʻa hono ngataʻanga. Ko hotau ngataʻanga, ʻi hotau ivi fakaetangata mo e meʻa ʻoku tau malava, tuku ke tau ʻilo. Ko ʻetau tui ki he ʻOtua, ʻoku tau ʻilo, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku ne hoko atu ʻe ia mei ai. ʻĒmeni? Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakahā ʻe kitautolu hotau ʻositā, mo e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fai. ʻE Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi, kinautolu te nau fai. ʻEiki, ko e toʻo mei he ʻaiʻanga meʻa. ʻEiki, ko e foaki ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Ka mau toe fakafoki pē ia, ʻEiki, he ko ho finangalo ia, ʻEiki. Ke langa pea fokotuʻu ʻa e siasi, ko e temipale ia ʻa e ʻAfiona. Ke mau haʻu ʻo hū mo fakafetaʻi ai, ʻo fai ai ʻemau tauhi māʻoniʻoni kiate koe. Tāpuekina mai e loto kotoa pē te nau fai e foaki. Ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻEiki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA, makehe, ʻoku ʻi ai ʻetau ongo special ʻe ua. Fēfē ke tau pasipasi e ongo special. Hallelujah. ʻĒmeni. Ke tau kamata ʻaki e tokoua ko eni. Tēkina. Fēfē ke tau kamata mo Tēkina, ʻomai ʻetau special, ka ʻosi ko ia ka tau papa atu leva, Sione ʻIo. Pasipasi maʻa Tēkina. Hallelujah. ʻofa pē ʻa e ʻEiki ne liliu kitautolu naʻa ne fai ʻi he kolosi Kalevale. Amen. Mālō pē kau. Laveʻi kotoa meʻa ʻoku hoko atu ki Funafuti. Tō ʻa e mata. Faingataʻa. ʻE Tamai, ʻe tuku ai ʻetau ui. ʻIo. ʻOku ne fakataha ʻa e taimi pehē ni. Ka pē ke fakahā ʻe nāunau. ʻOfa lahi atu. Tama Tuʻi, ka pē ki he Palēmia. Kau faifekau. Fāmili. ʻOku mou meʻa mai ʻi he Tauange ki he anga ʻa e ʻOtua. ʻOmi hano fiemālie. ʻOku kei vaki pē. Tamai. Neongo e faingataʻa. Ka ʻi he tuku ai ʻetau ui. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Kāinga Tonga kotoa. Hiva ko eni. Fakatapuʻi pē ia maʻa e kāinga Tonga kotoa ʻi he efiafi ko eni. Ke tau ʻohake fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua. ki he taulanga ʻo e nonga. Taʻu lahi ē, siʻi fai feinga. Kumi e moʻunga mo e laʻā. ʻIkai fala e faingataʻa. Te u pē ho hingoa. Taki atu au ki he taulanga ʻo e nonga. Kuo fakahifo ʻeku ʻuta. Tuku ai mo e kavenga. Fonua foʻou, mahino ʻeku fiefia. Toho ki ʻuta mo e vaka. One ʻo e koula. Nofo maʻu ai ʻi he taulanga ʻo e nonga. Haleluia. Sīsū, ko koe pē ʻa e pailate ʻo e moana. He naʻe taau mo koe ke mole ai ʻeku ilifia. ʻOku ke lea pē taha. Pau ke talangofua. Haleluia. ʻAi ke au pē ʻi he taulanga ʻo e nonga. Kuo fakahifo ʻeku ʻuta. Tuku ai mo e kavenga. Fonua foʻou, mahino ʻeku fiefia. Toho ki ʻuta mo e vaka. One ʻo e koula. Nofo maʻu ai ʻi he taulanga ʻo e nonga. Sīsū, ʻio, nofo maʻu ai ʻi he taulanga ʻo e nonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻuluaki hiva, ke hoko mai ki he hiva hono ua, mālō e tangikina, latu Sione. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko ʻeku fakalongolongo. ʻOku lelei ʻa e ʻEiki. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e pongipongi ko e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Kimuʻa ke fai e fakalotolahi, ʻoku ou ʻOku tuku ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e langi. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kei aʻusia mai e taimi faingataʻa, feleʻi mahaki mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē kuo hoko ʻo aʻu ki he faingataʻa kuo hoko ʻi hotau fonua. Ka kei lahi pē hotau loto ke hilo kia Sīsū. Kei lahi ko e faingataʻa ko e toe ʻāsili ange lahi ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Kuo te fakaʻapaʻapa lahi atu meiate au ʻi he tangata ʻa e ʻOtua, mo ʻene poate, Sione Tuavao, Maʻake, pea mo kimoutolu e mēmipa ʻo e poate, naʻa tau lotu ʻi heni Lātū, pea mo Siu, kae pehē foki ʻa Tēvita mei he feituʻu ʻoku ne meʻa mai mei ai, pea mo kimoutolu kotoa pē, pehē kia ʻAmelia, ʻa Hola ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, kau fefine he ʻEiki ʻoku nau tō ʻi he mahaki ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole pē ke u toe ʻoatu pē fakaʻapaʻapa lahi ʻi he ope ʻa e haʻa houʻeiki mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. ʻOku ou kole fakamolemole pē ka ʻi ai ha lea ʻe taʻetaau mo taʻefeʻunga mei he fefine ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fefine ia ko ha mataʻitohi, pe ko ha fefine mei he haʻa houʻeiki. Ko e fefine eni naʻe maʻu pē, ko e kapau ʻe kumi ʻe taʻeako ʻe maʻu ki ai. Ka kumi mo ha feituʻu ʻe ʻiloa ai, ka ʻi haʻu mo ha fāmili ʻiloa. Ka ko e haʻu mei he ui pē ʻa e ʻEiki, ko e ʻOtua māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakamoʻui kitautolu, fakaakeake kitautolu mei he ngaahi mahaki mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai, naʻa tau fou ai ka ko ʻetau ʻi heni pē. Pea ʻoku ou tui ko ʻeku tuʻu pē he lotolotonga ko eni, homou lotolotonga mo e lotolotonga e kakai kotoa pē, pehē ki he fakaʻapaʻapa lahi atu kapau ʻoku ʻi ai ʻa Sione Lolohea, Palesiteni Mālōlō, pea mo e kau faifekau kotoa pē, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu. ʻOku ou kole pē ke u lau atu pē ʻa ʻetau folofola ʻi he efiafi ko eni, ko e kau ʻuluaki fai haʻatau lotu. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e ʻaho eni ke mau fakamoʻoniʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ʻemau ʻi heni ko haʻamau ngaahi ngāue lelei, pe ko haʻamau mataʻitohi, pe ko e hā pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku polepole ai ʻa e tangata ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko ʻemau tuʻu ko e ʻuhinga ko e finangalo ʻa e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke toʻo hake kimautolu mei he takele ʻo heli, ʻo ke ʻomi kimautolu ʻo hoho mānava foʻou, pea ke fakalahi mo homau loto. Ko e ʻuhinga ko ʻemau tuʻu heni ko e fakamoʻoni ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ui kimautolu ko ha tamaioʻeiki mo ha kaunanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻaho pehē ni ko e nofo ʻi he kuonga fakaʻosi. Ka mau lotu ʻe Tamai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ipu ʻumea pē ʻa e kaunanga, ka ʻoku ou lotu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, fai hoku fakamālohi, lea pē ʻa e ʻAfiona, kae tanu hifo e kaunanga he ʻoku ʻikai hano poto, ko ʻeku pehē ni pē ko e ʻuhinga ko e ʻAfiona, pea ʻoku fakamoʻoni ki ai e kakai tokolahi ʻoku nau muimui kiate koe. Ko e kuonga fakaʻosi eni, ko e kuonga eni ke mau lea ʻi he moʻoni, ko e kuonga eni ke ʻoua te mau fakahoho loto ki he tangata, ka ko ʻemau ʻi heni ko ʻElohimi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi naʻa ne ngaohi kimautolu. ʻEiki, ʻoku ʻoatu e langilangi mo e ngeia pe ko ha lelei ke ʻoatu pē ʻo fakafoki ki he ʻAfiona. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ko ʻetau folofola ʻi he efiafi ko eni ʻe fai mei ai ha fakalotolahi. Ko e toʻo ia mei he tohi ʻa Luke, vahe 23, veesi 20 ki he 43. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, toe repeat atu pē, Luke vahe 23, veesi 20 ki he 43. Pea ʻoku kamata hono fakalea ʻoku pehē: Pea ʻi heʻenau kei taki atu ia, naʻa nau puke ʻa e tokotaha ko Saimone ʻo Sālini. ʻOku ou kole pē kāinga lotu ke u lau atu pē ʻa e veesi 20, pea mou hū mai veesi 27 ke tau felauʻaki pē. Pea ʻi heʻenau kei taki atu ia, naʻa nau puke ʻa e tokotaha ko Saimone, ko e Sālini, ʻoku haʻu mei he tukuʻuta, pea naʻa nau hili kiate ia ʻa e ʻakau ke fua, ke ʻo ne fua ʻo muimui ʻia Sīsū. Pea naʻe muimui kiate ia ʻa e kakai tokolahi, mo e kau fefine, ʻo nau tangi mo tangilaulau ki he ʻotu ko ia. Ka naʻe tafoki ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻo ne pehē, ʻA e ngaahi ʻofefine ʻo Selusalema, ʻoua naʻa mou tangi, koeʻuhi ko au, ka mou tangi koeʻuhi ko kimoutolu pea mo hoʻomou fānau. Vakai, ʻe uofi mai ʻa e ngaahi ʻaho te nau pehē ai, Monūʻia ʻa e faʻa, pea mo e manava naʻe ʻikai fanau, mo e fuʻu naʻe ʻikai faʻua. Veesi 30 ʻoku pehē, Pea te nau toki kamata lea ʻaki ʻa e ngaahi moʻunga, Holo mai kiate kimautolu, pea ki he ngaahi tafungofunga, ʻO ʻufiʻufi ʻa kimautolu. Veesi 31. Veesi 32 pehē, Pea naʻe tataki mo ia foki ʻa e ongo faikovi ʻe toko ua ke tāmateʻi. Pea kuo nau hoko ki he potu. 33. Ko e kole pē ke mou fakamamaʻu pē ki hoʻomou tokanga ki he veesi 34, ʻe maʻunga ki ai ʻa e kaveinga ʻi he efiafi ko eni. Veesi 34, Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻenau meʻa ʻoku fai. Pea naʻa nau vahevahe ʻa hono ngaahi kofu ʻo talotalo ai. Veesi 35. Pea naʻe manukiʻi foki ia ʻe he kau tau, naʻa nau ʻalu ange ʻo ʻoatu ʻa e vai mahi kiate ia. 37, lau pē ʻa e. Pea naʻe tohi foki ʻi ʻolunga ʻi he tohi, ʻi he lea fakaKiliki, ʻi he lea Loma, ʻi he lea fakaHepelū, Ko eni ʻa e Tuʻi ʻo e kakai Siu. Hoko atu. Ka naʻe lea ange ʻa hono tokoua ʻo ne valoki ia ʻo pehē, ʻIkai te ke manavahē koe ki he ʻOtua, he ʻoku ke malaʻia foki. 41. Pea pehē ʻe ia kia Sīsū, ʻEiki, ke ke manatuʻi au, ʻo ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Mālō. Ko e kole pē ke tuku ke u toʻo e kiʻi kaveinga ʻo e te u vahevahe ʻi he efiafi ko eni. I just want to share this little idea I have from this portion. Naʻe ʻi ai e kaveinga naʻe ʻomi ʻe he faifekau ki he forgiveness. Naʻe lele mai ai e uike lotu ʻi he uike mei he Mōnite ʻo aʻu mai ki he Falaite. There was the theme of forgiveness for our uike lotu for this year set by our senior pastor. Ka ko e kaveinga te u vahevahe atu ʻaki he efiafi ko eni. But the theme I bring for us tonight. ʻE Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu he ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Father, forgive them, for they do not know what they do. Ko e fehuʻi kiate koe mo au, ko e hā koā ʻa e fakamolemole? That is the question to you and I, what is forgiveness? Ka u vakai hifo ki he fakamolemole ko e taha eni ʻo e vīsone ʻo e fale ʻo e Tamai. Forgiveness is part of the vision for the church father's house. Ko e ʻuluaki ko e ʻofa. First, it is love. Ko hono ua ko e forgiveness. Second, it is forgiveness. Ko hono tolu ko e restore. Third is restore. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa, he ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole. Amen. If there is no love, there will be no forgiveness. Pea kapau he ʻikai ke ʻi ai ha forgiveness, he ʻikai ke toe ʻi ai hano fakafoki mai kitaua ki he ʻOtua. And if there is no forgiveness, then there is no restoration. Pea ʻoku ou tui ko e taʻu kuo maheni ange. Ko e taʻu kuo mahili ange kuo ʻomi ʻe he faifekau ʻenai toʻo know-how tititue. Kuo ne hanga fokotuʻutuʻu e vīsone fakaʻofoʻofa ʻaupito ki he fale ʻo e Tamai. Many years past, the pastor has already set the vision for the Father's house. Pea kuo u ofo he kamata ke fakaʻosi ʻo e taʻu kuo ʻosi. And I praise God for at the end of last year, ʻOku ne ʻomai ʻa e kaveinga ki he uike lotu ʻo e taʻu ni, he kamataʻanga ʻo e fakahekeheka ʻo e 2022. He had already given the theme for our uike lotu for 2022. Naʻa ne ʻohake ko eni ko ē ʻa e kaveinga. When he brought up this theme, this idea, Ka pē kuo vakai mai ʻa e ʻOtua ki he meʻa ʻoku ou fou ai. And God saw what I was going through personally. Naʻe ʻikai ke u ʻiloʻi ko e hā e meʻa naʻe fou ai, pea naʻe mamahi ai hoku sino, pea mamahi ai mo hoku loto mo hoku laumālie. My body had gone through things I've never experienced before, as well as my spirit. Pea naʻe ʻi ai e pongipongi ʻe taha naʻa ku ʻā hake. And there was one morning I rose. Ko u teʻi hake tohi, ʻasi hake tohi ko eni ʻa Luke. And I opened my word and it came to the book of Luke. Ko u lau pē mei ʻolunga ʻo aʻu mai ki he veesi 34. I read from the beginning of this chapter until verse 34. Pea naʻe ofoofo hoku loto ʻi he ʻiloʻi ʻe he ʻOtua e meʻa ʻoku ke fou ai. And I know that God knew exactly what I was going through. Ko e kamata, he kamataʻanga ʻo e taʻu, lahi ʻaupito e ngangana ia ʻoku teʻeki ke vaevaeua atu ki he taʻu. At the beginning of the year, there was many trials and tribulations, but we are not yet to the heart. Pea ko e taʻu kotoa pē, ko e meimei aʻu ko ē ki he taʻu foʻou, ʻoku toe lahi pē mo e ngangana ai. And then when we had come to the beginning of this year, there are many difficulties arising. ʻI he ko e lau e veesi 34, pea akoʻi au ʻe he ʻOtua. But when I've read verse 34 of this chapter, Kapau ē naʻa ne hanga fakamolemoleʻi ʻa māmani kotoa ʻi he kolosi. If he could forgive the whole world from the cross, Ko e veesi eni naʻa ne hanga fakafiemālie hoku loto. This verse had given me true peace. Tā ko hono ʻuhinga pē ia naʻe ʻomi ke fou ai. So that was his purpose for me to go through what I had gone through. Taimi lahi ʻoku tau fehiʻa he taumaiā ʻa e ʻahiʻahi. A lot of times we don't enjoy in trials or tribulations. Talamai ʻe Sēmisi fiefia ka taumaiā e mamahi. But James reminds us to Ka ko e fehuʻi kiate kitautolu kotoa, ko hai nai ʻe fiefia he tō mai ha faingataʻa? But then we question who would be happy in trials. We all refuse to get out from it. Ke tau fou ai. Ka kuo hoko e meʻa ko eni ko e akoʻi ai au ke u toe makape ki ha toe lēvolo kehe. But what I had gone through had pushed me to another level. ʻOku ʻikai ke tau loto ke tau ʻalu hangatonu ʻi he taumaiā ʻa e afā ʻo hangē ko e ʻīkale. It is not that we just face Foʻi maʻu pē Kalisitiane ia ka ne sio atu ki ha palopalema ʻe afe ia. Many Christians give up when they see problems, they turn away. Tā koā ʻoku ʻi ai e finangalo ʻa e ʻOtua ke ta fou ai. But there is a purpose for us to go through difficult times. He ko hoʻo fou ai ʻe ngaohi ai koe ke ke maʻu e faʻa kātaki. Because it will make you to have patience. Pea ki he faʻa kātaki ki he ʻilo. And in perseverance to have knowledge. Pea ki he ʻilo. And through knowledge. Ko haʻu ai ʻo ngaohi kitautolu ke tau haohaoa. It will make us to become righteous. It's a hope. Ko e ʻamanaki lelei. Pea ko e ʻamanaki lelei he ʻikai te ke mā ai. And that hope will not be encouraged about. Ke ke hiki ai e ʻOtua ʻoku ke declare every day ʻoku ke muimui ki ai. Every day you follow him. Ko e taimi naʻa ku lau ai e veesi ko eni. When I read this verse, Pea maʻu e ʻofa lahi ki hoku kāinga. I had a heart for my people. Pea maʻu e ʻofa lahi ki he taha kotoa pē. And to everyone else. Tā koā ʻoku ʻikai ke hoko mai ia ke tāmateʻi koe pe fakaʻauha. He did not come to Ka ko e hoko mai ʻa e meʻa ke ke ako ai pea nau ako ai foki. But those trials is that you will learn yourself. Ko e moʻui ʻa e Kalisitiane he ʻaho ni. It is the truth for many Christians today. Tau feinga pē ke tau afeafe holo saisai ki ha meʻa shortcut. We try to make shortcuts of things. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻe te ke mālohi ʻe anga fēfē hoʻo mālohi. How can you gain strength from shortcuts? Ko Tēvita naʻa ne tauʻi e pea, pea ne tauʻi mo e laione. King David had faced Pea ne toe fehangahangai pē mo Kolaiate. And he also faced Goliath. Kae tuku ke sio ko e forgiveness ʻoku ʻi ai hono opposite, ko e unforgiveness. Pea ko e taʻefakamolemole, ko e fakamolemole ʻoku ʻi ai e freedom. Not in unforgiveness. ʻOku ke pōpula. You are bound. I think ʻoku tau ʻosi fou he meʻa kotoa pē. And we have gone through these ʻOku ke ongoʻi ʻoku ke pōpula ʻikai ke ke lava mohe. You cannot, ʻOku ke pōpula ke fakakaukauʻi e meʻa ko e tokotaha naʻe hoko mai ai e meʻa. Because you are thinking about what you want. Kae ngalo ʻia koe ko e kakano taha. But you forgot that Kae ngalo ʻia koe ʻa e ngaahi tokoni naʻe fai. And the help and Lau mai ki ai e malanga ʻi he Falaite. And Friday, you shared, Ke mo tā moʻui manatu, pea ʻoua naʻa ngalo. You have a life to remember and never forget. Pea ko e ʻofa, ʻo kapau he unforgiveness, ʻe ʻikai ke flow se love. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ka tuku ke tau foki ki he folofola. Ki he folofola ko eni ʻoku ou lau ki ai ko hono tataki atu eni ʻa Sīsū ko hono fakamaauʻi. This scripture is leading, it talks about leading Jesus ʻAve ʻa Sīsū ʻo ʻave kia Pailato. They were taking Jesus to Pilate. ʻAlu atu meia Pailato ʻo toe fakafoki mai kia Hēlota. And from Pilate they had taken him to Herod. ʻI he manavahē ʻa Pailato ke fai ha tuʻutuʻuni ko e ʻuhinga ko ʻene manavahē ki he kakai. Because Pontius Pilate was afraid of the crowd. Toe paasi mai kia Hēlota. He passed Jesus on to Herod. Manuki ia ʻe Hēlota. And Herod had Toe paasi mai meia Hēlota kia Pailato. And Herod passed him back to Pilate. Ko hai ʻoku ne ʻilo hano kaungāmeʻa lelei? Who knew that they Ko hai ʻoku ne ʻilo e decision kuo na ʻosi fai? The decisions they already made. Pea ko e decision ko ē naʻa na fai, ko hono tukuange ʻa e kaihaʻa, ʻa e pōpula. Pilate's decision to let go of Barabbas. ʻA e ʻOtua, ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa. And to put on the cross God that is our holy. Ua ʻe ta moʻui he ʻaho lahi. There are many times in our lives, He fononga mo e ʻEiki. In our journey with God, Pea ʻoku hoko ia kiate koe mo au he ʻaho ko eni. ʻE aʻu pē, pea ʻi ai e kakai te nau fai e fakamaau hala ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. They will talk and judge. Te nau talatalaaki ʻo fakahao e kākā kae tukuange e tokotaha ʻoku innocent. They will choose to follow the wrong person. Te nau kalusefai e fefine mo e tangata ʻa e ʻOtua, kae ʻomai e kakai ʻa māmani ke fakahaofi kinautolu. They will crucify the followers of Christ. Ko e ngaahi kaungāmeʻa ʻa māmani ʻoku fai he ʻaho ni. That's what your friends in the world are doing today. Ka ʻi ai leva ha moʻui pehē ʻoku ke sio ki ai. If there is a life like that that you Ke haʻu ha taha ʻo ʻoatu haʻo peleti meʻakai ke ke kau mo ia. For someone to come and bring a plate to share with you. Ki hono tāmateʻi ha laumālie. That you Ko e ʻuhinga ko hoʻo best friend. Because it is your best friend. ʻOua naʻa ke fai naka atu ia, don't be part of it. Ko e ʻofa ia ʻa māmani ʻoku pehē. That is the love of the world. Nau kumi holo ha meʻa ke nau malu ki ai. Ka lea ia ki tai ʻi he ʻaho ni ʻoku hangē ko e kuonga ko eni ʻo Hapakuki. That is just like the times of Hapakuki aʻu mai ki ha taimi ʻoku taʻefaitotonu ʻa e kau fakamaau. It will come to a time where those who are judged Pea te ke ʻalu ki hihifo, ʻalu ki hahake ke kumi ha taha ʻoku faitotonu, ke fakamaauʻi koe, ka ko e tama ʻoku fai ki ai e falala ko e ʻOtua. Amen. Our trust should only be in God. Tau kaveinga. Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kimautolu, he ʻoku ʻikai ke mau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku mau fai. For they do not know what Naʻe fakaangaʻi ʻe Sīsū kinautolu, ka tau lea ʻi he ʻaho ni ko kitautolu. ʻIkai faingataʻa ia ke tau leaʻaki, ka faingataʻa ki he Kalisitiane ke kole fakamolemole. It is hard for Christians to Kapau te tau vakai ki he fonua, ko e moʻui ʻa e fāmili. Kuo motumotu e fanga tokoua he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e taʻefakamolemole. Kuo motumotu e fanga tokoua he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e koloa. There are many of those who are broken apart. Kuo motumotu mo e society. Society is broken. Ka poleʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ko e taʻu foʻou ko eni. This new year. Anga ke ke kole fakamolemole. Always have forgiveness. Ko e fakamolemole ʻoku haʻu e moʻoni mo e totonu from the true heart. Amen. ʻOku ʻikai ko hoʻo kole fakamolemole, ke fakavave ke kole fakamolemole, ko e ʻuhinga ko e sio ha tangata. It is not for you to quickly ask forgiveness. Because you're going to do it again. Pea kapau ko hoʻo kole fakamolemole, ko e ʻuhinga ko hoʻo sio ʻoku maʻu mei ai haʻo meʻa. And if you are asking forgiveness just to have something in return, you're going to ruin it again. Pea kapau pē he ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻofa ke langa hake ʻa e fatu. And if there is no love in your heart, He ʻikai moʻoni e fakamolemole. There won't be truth. Mahalo te tau manatu ki he kau Samēlia. ʻOsi taimi ia ke nau ʻalu ki Samēlia ʻo tala e ongoongolelei. They should have already gone to Samaria. Ka nau takai nautolu he hala lōloa ke ʻoua naʻa faifai kuo lea mai ha taha. But they had gone. Pea ʻoku pehē pē moʻui ʻeta moʻui he ʻaho ko eni. That is just like our lives. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ta fehiʻa ai, ko ʻeta fakatokangaʻi atu pē kuo lue hake, tau afe tautolu he hala lōloa. We go the long way. Ka ʻoku fēfē ʻa Sīsū? But what about Jesus? Naʻe sio mai ki he faingataʻaʻia, naʻe sio ki he kakai ʻenau palopalema. He saw our hardships. Naʻe ʻikai ke mavahe mei ai, naʻe afe. He did not turn away from them. Ko hono faingataʻa ia ki he tupu ha Kalisitiane. That is the hardships of He ʻoku ʻikai ke fakamolemoleʻaki ʻa e moʻoni. Because they cannot truly forgive. Ka ko hoʻo fakamolemoleʻaki ʻoku ʻikai ko e moʻoni. But if you forgive without truth in your heart, ʻApongipongi pē pe ko ʻanai pē. Tomorrow or from this moment, Poto ʻa Sētane hono toe fakamanatu atu. Satan is Naʻa ke toe foki pē ki he meʻa tatau. Of your hurt. Kau haʻu ki he poini hono ua. And secondly, Naʻa tau lau ki he folofola ʻa e kumi ʻe he kau sōtia ha tangata ke ne fua e kolosi. We read in the scripture that they were looking for a man to carry the cross for Jesus. ʻO maʻu e tangata ko Saimone mei Sairini, ne tuku ʻuta. He had Simon. ʻO nau hili ʻa e ʻakau ko eni ki hono tuʻa, ki hono uma. And they held the cross to his shoulders. Ko e taumuʻa, ko e fika hono ua ʻoku pehē, the danger of not knowing that the cross is belong to you and me. ʻOku ke pehē ko e kolosi, ko e kolosi ʻa Sīsū. Ka ʻikai ke ke ʻilo ko koe naʻa ne fua e kolosi ko e ʻuhinga ko koe mo au. But he carried the cross for you and I. Ko e ʻaho eni ke ʻoua te tau fakafiefiemālie. Today is not for us to be ʻOku ʻi ai hoʻo kolosi ke fua. There is a cross for you to carry. ʻOku ʻikai, ʻoku ʻosi fai kotoa ʻe Sīsū e fua hoʻo kolosi. Tutuki mo hono nima, tutuki mo hono vaʻe. Pea hoka mo hono vakavaka maʻau. It's not for Jesus had It's time for you to rise. Ka ke nofo fakafiefiemālie pē. ʻIkai ke ke loto ke ke lotu ke ʻā he pongipongi ʻo lotu. It's not for you to not want to wake up. Manatu ai ko e talanoa ʻa Kitione. We talk about Gideon. Toko tolu, ʻa 32,000. Fekau toʻo mai ʻa e ʻo ʻave kinautolu ke ʻahiʻahi. To take this crowd. ʻAtu ko ē ke ʻahiʻahi ki he vai. Fekau ʻe Siosiua, fekau ʻa e tokolahi ke foki. Joshua told Gideon the process. Fai pē fili ʻo aʻu mai ki he toko 300, 3,000. Tala mai, toe fili pē fekau ke fakafoki. He ʻoku still too much. Ko e lau ʻoku ʻikai ke fakafalala e Kalisitiane ki hono ivi mo hono mālohi mo hono poto. It is not for Christians to ʻOku fakafalala ia ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai haʻata kolosi ke fua. If there is a cross for us to bear. Pau ia he naʻa ne ui koe mo au ko e sōtia ʻo Sihova. God has called you and I. Ko e sōtia, you must exercise. ʻOku ʻi ai e tama sōtia ko Nela. Teʻeki ke u sio au ha sōtia ʻe taha ʻoku nofo pē exercise tokotaha pē, pea ʻalu he tau. I have not seen a soldier exercise by himself. Ko e sōtia, they work together as a team for victory. Ko e ngāue ia ʻa e Kalisitiane he ʻaho ko eni. He ʻikai te ke nofonofo tokotaha pē pea ke tupu. It's not for you to just He ʻikai te ke nofo pē ʻo pehē it's okay ke ke ʻalu hangatonu. It's not just for you to think it's okay for you to go straight. Naʻe fanauʻi mai koe mo au. You and I were born. Fellowship with God and fellowship with one another. Amen. Ko hoʻo tupu, ko hoʻo ako mo ho tokoua. In your growth, you learn from your brother or sister. Tau feakoʻaki. Let us learn from each other, teach each other. Kalisitiane, tuku ā e fakafiemālie. Do not be complacent, Christian. Ke fafanga sipuni pē koe he taimi kotoa pē. Because you can't be Ka ko e taimi ʻe tō mai faingataʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e faifekau ia ko koe pē ke hangahangai mo e fili. It's not the pastor who goes through. Ko e hā leva e tali, ko e hā leva hoʻo meʻa ʻoku fai? What is your answer? Te ke toe hao ki fē ia? Where will you run to? ʻIkai koā ko e meʻa ʻe hoko? Ko e ʻalu takai holo, ʻave e ngaahi palopalema kotoa pē ʻo tau ki he Hahake ki Hihifo. You will go with all your Ko hoʻo fekumi ha fakafiemālie kiate koe. Looking for peace. Ke fakafiemālie ʻaki e taʻemanonga, mo e taʻemohe, mo e tāufehiʻa. You cannot sleep. You have hatred Ka ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia mo ha feituʻu ʻe fiemālie. But you cannot find peace. ʻOku ke fakamoʻoni ki ai, ke fakamoʻoni ki ai. Ko e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi pē taha e solovaʻanga e palopalema. He will put you to rest in peace. Ko e fakamolemole, we must work together. Ko e tau, te ke tau, tuʻu mo kaungā tau. Ko e tau fakalaumālie ʻoku ʻikai ko ha tau fakakakano. Ke u lau atu, pea ke lau mai. For you to say Pea ke fehiʻa mai, pea u fehiʻa atu, pea ke kaikaila, pea u kaikaila. Kaveinga. Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. Father, forgive them. Kapau ʻikai ke mau ʻilo e meʻa ʻoku fai. For they do not know what they do. He kapau taha ha taha ʻoku ne ʻiloʻi, ko e hā e meʻa naʻe fai ai kaila. Because does anybody know why? Ko e ʻuhinga naʻe tautau ai ʻa Sīsū he kolosi, Why Jesus was on the cross? ʻOku ke hala. Ko e tatau ke ʻalu ʻo ua ko e mate. Our punishment is death. Hoko mai ki he fika tolu pē. Thirdly, Do not cry because of me. Cry because of you. Hallelujah. Mo hoʻo fānau. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e folofola ko eni meʻa ʻuluaki akoʻi pē ia. This scripture Taimi lahi when ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi hotau loto, we desire to do bigger thing. ʻO fai ha meʻa lalahi. Ke ʻuhinga ke mamata e tangata. So that others may see. ʻOku ke loto ke hiki ai meʻa ko e ʻuhinga ke hikihiki ai koe, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e ʻOtua. We desire to be praised ourselves. Pea ke fakavave mo hoʻo tāufehiʻa ke fai ha meʻa, ke ʻuhinga ke favor ai koe he kakai. You want people to favor you. Ka ko e tokotaha ko e ʻOtua ʻoku ʻikai filifilimānako. But God does not, Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa kia koe, ʻoku ʻofa kiate au. ʻOku ʻofa kia kinautolu ʻi King Cross. He loves those ʻOku ʻofa kia kinautolu ʻoku tuʻu he veʻehala. He loves those ʻOku ʻofa kia kinautolu ʻoku feʻauaki. He loves those. ʻOku ʻofa kia kinautolu he ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai. That is the reason why he came. Taimi lahi mau hala he Kalisitiane ʻo pehē, Jesus is for the righteous. Ka talamai ʻe Sīsū naʻa nau haʻu. Ko e ʻuhinga ʻe ʻaonga pē faitoʻo ia ki he kau mahaki. Jesus said, medicine is only for those who are sick. ʻOku ʻaonga pē ʻene haʻu ko e kumi mai ki he mole. Naʻe maʻu ai e fefine ko eni. He's searching around for someone ʻoku mole. Ha someone ʻoku ʻikai tokanga ki ai e kau Kalisitiane he ʻaho ko eni. Ko e masiva ʻoku ne hiki hake. Ko e kakai ʻoku fakaʻofa, ʻoku siosio koviʻi. Ko e kakai ʻoku fakamāuʻi kinautolu ko honau ngaahi fāmili. ʻOku ʻofa mai ʻa Sīsū ki God loves those. Jesus loves those who are lost. Fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane mo e kakai tui he ʻaho ko eni. Brothers and sisters in Christ. Naʻe ʻikai ke ui koe ke ta nofo pē ʻi fale lotu. You are not called just to be here in church. Maʻu lotu pē he Sāpate kotoa mo e maʻu polokalama. You are not here just to attend programs. Kae ngalo ʻiate koe. Naʻe ui koe he ʻilo naʻa ko koe. But do not forget that you are called. ʻOku ui mai ha taha ko koe pē ia ko e ke ne hanga ʻo toʻo ʻene moʻui. It's only you. Naʻa ko koe ʻoku tuku mai he ʻOtua. Ke tā mai kia koe pea ke tala atu. That God is calling. ʻOku ʻofa atu ʻa Sīsū pea ʻofa atu. Jesus loves you. ʻOfa atu e faifekau mo e kāingalotu. The pastor and the Toe haʻu pē muʻa ke tau toe fefonongaʻaki. That you come. Toe haʻu pē muʻa ke u ala atu holoholoi holo ʻi mata. That someone will be there to ʻOku teʻeki ai ke taimi ke ke ʻalu. He ʻoku ʻi ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, he taimi pē ʻa e ʻOtua ʻene ui ʻoku ʻikai ko koe ke ke toʻo. God will call us to. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui he efiafi ko eni. Praise God tonight. Ka ke fai ha ngāue lahi pea ke vili ke ke ʻalu ʻo hoko mai ko ha tangata fakaʻevangeliō lahi ʻo ongoongo ʻi māmani. It's not for you to become, that you need to become an evangelist. Pea ʻoku lahi e kakai dreams of dreams. Ke tuʻu mai ha feituʻu, ha But there are those who dream of Ka ʻikai ke lava ia ʻe ia ʻo maʻu e ʻofaʻaki mo hono kiʻi kāingalotu siʻisiʻi ʻoku nau fehangahangai. But yet cannot love. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau fakaʻamu mai, te u ʻalu ki ʻAfilika ke u sio ki he masiva, ke u fafanga. There are those who vision to travel to Africa. Fakaʻamu mai e kakai tokolahi ke ʻalu ki ha feituʻu ʻoku nau fanongo atu ngali fakaʻofa. There are all other regions. ʻO pehē ko e māmani ʻoku mamaʻo atu, ʻoku toe sai ange, ʻoku fiemaʻu lahi ʻe he ʻOtua koe mo au ia. That God needs you and I. Ka ko e māmani, ʻe kau fefine mo e kāinga tui, ko hoʻo kiʻi environment ʻi ho tafaʻaki. But our environment is not Kapau ʻoku ʻikai ke ke lava fakalotolahiʻi hoʻo kiʻi kaungāʻapi, If you cannot encourage those ʻe anga fēfē hoʻo ʻalu ki he meʻa ʻoku puli mo mamaʻo? Then how can you go out into the world? Kapau ʻoku ʻikai ke tafe ʻa e ʻofa meiate koe ki ho kau fononga, If love does not flow from you to ko e hā e meʻa ka ke ʻalu ai ke ke kakapa ke ke fai e meʻa? Then why would you want to go out into the world? Ko e ʻOtua ʻoku tokanga mai kia koe, tokanga mai kiate au. Jesus is ʻOku toe tokanga mai ki ho tafaʻaki. And also to your side. Pehē pē mo e ongo kango kaihaʻa naʻe tautau hono tafaʻaki, ʻoku ou fakafetaʻi. The two that were hanging beside Jesus on the cross. Hanga hake mata e tokotaha naʻe pehē ange, Sīsū, kapau ko e Kalaisi koe, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke fakahaofi ai koe, fakahaofi au. They asked Jesus, "Why can you not save us?" Ka ʻoku ou mālie ia he pole ʻa e tangata ʻe taha. Fakalongo pē ʻoku ʻikai ke ke manavahē, ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ke ilifia. Ko e tautea koe, ko e tautea ʻoku hili kia taua he ʻaho ni, we deserve it. We deserve e mate. We deserve death. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tau heni, ka ko e ʻuhinga ko kitautolu. Tau kaveinga. Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. Father, forgive them. ʻIkai ke mau ʻilo e meʻa ʻoku mau fai. They do not know what they do. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fai ha meʻa lahi. If you want to do something great, desire for peace. Hallelujah. Desire to love one another. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau kumi. That is what we should search. Sai ange hoʻo fai e kiʻi meʻa siʻisiʻi. It's better for you to do something small. Haʻo feinga ke fai ha meʻa lahi. Than for you to do something great. Ka ke kei nofo mo e loto ʻoku tāufehiʻa ai. Yet you still have hatred in your heart. Poini ʻe taha. Ko e meʻa fakaʻulia ha laumālie. Laumālie ʻoku fakaanga mo manuki. Lotu ko ē ʻa Kalaisi naʻa ne lotu pehē, Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fai eni he ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻenau meʻa. Said to forgive them, Father, for ʻOsi pē ʻene lotu. After he prayed, kuo nau ala atu ʻo toʻo mai hono vala ʻo toki haehae, ʻo nau tufa halo, ʻo nau talotaloaki. Ko e lea ia ʻa e kau pule naʻe tuʻu tafaʻaki. Sio atu. There were soldiers who were ʻOku ne lava ʻe ia ia ʻo save, ʻo fakahaofi e kakai. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fakahaofi ia. Says, "If you're the king of Jews, you can save yourself." Lea e manuki e kau sōtia naʻa nau pehē, kapau ko koe ʻa e Kalaisi, save yourself. It's not easy to live as a Christian. It's not easy to follow Christ. ʻOku ʻi ai hono ngaahi haʻahaʻa. Talamai pē, there is a cost of the cross. ʻOua naʻa ke pehē ko hoʻo haʻu ki he lotu. Do not think for you to come to just to church. Ko hoʻo haʻu pē ko e maʻu lotu pē. That you would just come and only to attend. Pea ke pehē ko e nofo fakafiemālie ʻi he meʻa kotoa pē pea ke maʻu. Complacent. ʻI ai ha ʻaho Kalisitiane, ʻe manuki koe. ʻE ʻi ai ha ʻaho ʻe fai e fononga mo fai pē lelei taha. Ka pē. ʻE aʻu ki ha taimi kuo tukuakiʻi hala koe, tukuakiʻi kovi koe. ʻI he ngaahi meʻa naʻe ʻoku ʻikai ke ke fai. For things that you did not commit. Ka ko e lea ʻa e ʻOtua ʻoku ne pehē. But God speaks to us. Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Jesus prayed, "Father, forgive them, for they do not know what they do." Manatu au kia Sētane. Hono lima ʻi he tohi ʻa Fakahā. In Revelation. Haʻu ai pē ʻa Sētane mo e ʻiteʻita. Satan had come with hatred. Pea haʻu ai pē ʻo fehiʻa ki he ʻOtua, pea fehiʻa ai pē kia koe, ki he kau muimui. Pea fehiʻa pē ki ha fonua ʻoku nau fakalāngilangiʻi ai e ʻOtua. And he hated nations who glorified God. ʻOku toe fakamanatu mai ai kiate kitautolu ʻi he tohi ʻa ʻEfesō vahe 6. In Ephesians chapter 6. The armor of God. Ko e hā ʻene finangalo ke ke tui ʻa e teunga tau? What is his purpose for you to wear his armor? Ko ia ai hono tatā, ko e fakamoʻui. There is a helmet of salvation. Ko e mo e heletā he nima, mo e heletā fakatoumata, ko e folofola. Pea ko ia ai mo e sū ʻo e ʻave ʻo e kosipeli. There is the shoes of the gospel of peace. Pea ko ia ai mo e leheta ʻo e moʻoni ke nonoʻo. And there is the belt of truth. Pea mo e pā ke maluʻi ʻaki koe. And the shield of faith. Ko ʻeta moʻui Kalisitiane ʻoku ta nofo he moʻui ʻo e tui. Te ta sio pē ki he meʻa ʻoku hoko mo e faingataʻa, but we live by faith. Te u ʻalu pē ki he lotu, neongo e fuʻu mahaki mafola ko eni. He ʻoku moʻui hoku huhuʻi. He neongo ʻoku ʻi ai pē fufonu, mo e tae mo e ngaahi meʻa ko ia, kae fakamoʻui pē au ʻe Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻoku ne fakamalumalu ai. Ko e ngāue ʻa Sētane ʻi he ʻaho ni, he is an accuser. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko hono talatalaaki ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ke hoko leva ʻeta moʻui ko e kakai pehē. Ke ta nofo pē ʻo talatalaaki pē ki meʻa siʻi ki meʻa lahi. ʻA e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku tala mai ʻe Loma ʻoku tau tōnounou kotoa pē ʻi he kolōlia ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻoku mate, tau mate kotoa pē, ko e angahala kitautolu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke totonu ai e kau fefine. Kapau ko e fakamolemole, totonu ke ʻoua ʻe ʻi ai ha manuki mo ha fakaanga. If there is forgiveness, then there should be no He ko e fononga ko e matangi, ʻe tō kia koe, ʻe tō kiate au. The wind will blow for you and I. ʻIkai ha taha ʻi he māmani ʻe taʻe fou ha meʻa. ʻO hangē ko e ka ko e tokotaha ʻoku tuʻu maʻu, hangē ko e tangata ʻoku ne faʻu hono fale ʻi he maka. Just like the man who builds his house on the rock. Ka ko e tangata vale ʻoku faʻu ʻi he ʻoneʻone. But the foolish man builds on the sand. ʻE haʻu e matangi ʻo ne puhi atu. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau sio ai ʻoku fefokifokiʻaki e Kalisitiane he ʻaho ko eni. That's why we see many Christians turning away from God. He ʻoku nau pehē ko e moʻui ʻoku hā mole pē. Ko e moʻui ʻoku nonga pē pea fiemālie, tau tokotokoto pē kae ngalo ʻiate kinautolu naʻe ui koe muʻa ko e tangata tau ʻa Sihova. It's because Christians forget that they Ko e tau fakalaumālie ʻoku ʻikai ko ha tau fakakakano. It is not a war of flesh. Ke takitaha tala hono moʻoni mo hono mālohi. Because each person Tau sio pē ki he ongo ua kaihaʻa ko eni naʻe nofo ʻi tafaʻaki. Naʻe ʻofa Sīsū kiate kinaua lōua. Ko hona tuha ko e mate lōua. ʻO tatau ai pē kapau naʻe kaihaʻa siʻisiʻi e tokotaha ko ē, kae kaihaʻa tokolahi e taha ko ē. Ka ko hono tāpuaki he tangata hono ua. ʻEne ʻiloʻi ko hai ʻoku hao ki ai mo moʻui. ʻOku ne ʻiloʻi ka mate he māmani ʻoku toe ʻi ai e moʻui. ʻEne, ko ia e puleʻanga ʻoku teu mai e kau fefine mo e kau fanga tuongaʻane. Ko e talamonū mo e tāpuaki ʻoku ʻi ai e puleʻanga ʻoku teuteu mai. We know that there is a great hope, there is a Tokanga naʻa ke misi pea u misi. Naʻa ta fiu he haʻu ki falelotu. Naʻa ta fiu he fai e fatongia, mo ta fiu he fai e fakalotolahi. All the times that you Pea aʻu mai ki he meʻa siʻisiʻi ʻoku ueʻi ai koe ho loto. That changes your heart. ʻO hangē ko e meʻa naʻe ueʻi ai au he fakaʻosiʻosi ʻo taʻu. Just like what changed my heart. Ka ko e meʻa ke toe langa hake ai, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke ke mate ai. It is something to build you up and not something to kill your spirit. How wonderful. ʻA e meʻa ko e melino. How good is peace? Kuo tafe ʻa e ʻofa. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia ʻia koe kae overflow. It is not just love to overflow you and I. Lahi e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻoku ʻikai ke fie tuʻu ia pē loloto. There's many Christians who do not want to testimony. ʻOku ʻikai ke fie tuʻu ia malanga, ko hono ʻuhinga mamata mai e kakai he feituʻu kotoa. Because people observe them, ʻI he moʻui, ʻa e kehe ʻi tuʻa, pea kehe ʻi falelotu. That is different. Ko e fakaʻaiʻai ʻa kitaua ʻoua ʻe tuku ke mole ʻa e meʻa ʻoku tāpuaki tuku mai he ʻEiki kia kitaua. But let us not lose Tuku ke fakamāʻopoʻopo what God has blessed us. Fuʻu mālōlō. Ko hono ʻuluaki, ke tau ako ko e ʻahiʻahi. Firstly, let us learn that ʻOku kau ia hono ngaohi koe. Ko e ʻahiʻahi ʻo hangē ko e meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai hotau fonua. Like what we see It's part of awakening. Mei he mohe. Pea ko ia ko ē ʻoku mamaʻo, ʻoku ngalo ʻa e ʻOtua, kau pē hono fakafokifoki mai. And this is part of God returning us to Haʻu ʻOtua angatonu mo faitotonu. ʻOku ʻikai ke ne ʻomai e mate straight away. He does not bring death. Ka ne tuku mai pē meʻa ʻe lava. Malava ke ke handle. Pea ʻave ai koe ke ke falala ki ai, ka ʻoua te ke falala ki ai. Encourage you to rely upon Ko falala ki he tangata ko eni tō pē ko hoʻo tō ia. When you rely upon others, Ka tau tuʻu he ʻaho ni ʻo falala ki he faifekau, ko ʻene tō pē faifekau ʻoku tangata pē ia. When you rely upon the pastor, he's just a man. Ko e meʻa lelei ʻetau lotu ʻave ʻetau faifekau. That's why we pray and give our pastor to God. ʻE ʻi ai e fehālaaki, hoʻo fehālaaki, ko e fehālaaki. ʻE tōnounou hoʻo fānau, ʻe tōnounou hoʻo fānau. Your children and my children will falter. Fale kotoa pē. Tala mai, tō mai matangi tatau pē. ʻAfā tatau pē. Mālohi tatau pē. Ka ʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa e fale ʻo e poto. But the wise man ʻE falala ia ko e maka ko Sīsū Kalaisi. Because he relies upon the rock that is Jesus Christ. ʻOua te falala tangata. Do not Ko hono ua. rely on man. Tuʻu ʻo fua ho kolosi. Stand and hold your cross. Don't give your cross to another person. ʻOku ʻosi mamafa e kolosi ʻoku ou fua. It's already heavy, the cross. Don't bring your cross to me because it's already too heavy. Hallelujah. Saiʻia au ia, Saimone. Naʻe saiʻia au hono ʻoange koe ʻa e kolosi. Ke ʻilo ʻe Saimone, but that's something for you and I to remember. Kapau ʻe carry pē ʻe Sīsū ko ia pē ʻoku ne ʻilo the load. Ko koe ia ke nofonofo pē ke toki moʻui pē. Ka ʻuhinga ka toki ala atu ha taha. Ko e fononga ko ē ʻaho ni ko e kolosi ke fua. That is our journey today. Carry your own cross. Amen. Ke ke ʻilo hono mamafa. Ke ke ʻilo ʻa e faingataʻa ʻoku fou ai. Ke ke ʻilo ʻa e ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻuhinga ke fakamālohi koe ka ke lava tuʻu. Ka ke tuʻu he ʻoku ʻikai ko e tau ʻa e tangata. Ko e tau ʻa e prince of the devil. ʻIkai te ke mālohi koe. Ko e meʻa pē mālohi ko hoʻo foki kia Sīsū. Ke ne fai e tau maʻau. Ko hono tolu ʻe fakalotolahi. Do not try to do bigger thing like the same. Do a small, start with a small thing with faith. Faitotonu, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ki he kau fononga, ʻofa ki heʻenau fānau. Help them, help each other. And look for peace, pea ke fakavaivai, pea talangofua. Nosi eni ko e fika fā. ʻOua naʻa ke tui kia Sētane, fakaanga pē mo fakakovi pē ʻa Sētane. ʻE talatalaaki koe, ʻoua naʻa ke pehē ʻe hanga kia Sētane ʻo talatalaaki. Don't think he won't accuse you. Te ne taki koe ki he luo. Te ne toe tanu hifo pē luo, tanu ai koe. Te ke ui tokoni ki ai ka heʻikai tokoni. You ask him for help and he will not help you. Ko hono fakatuʻutāmaki ʻa hoʻo feinga ke ke fakahōhōloto, ke ke kumi ki māmani, ke maʻu haʻo ngaahi kaungāmeʻa ʻi māmani. To look to the world for friends. Taʻofi ka tau kumi kia Sīsū ko hotau kaungāmeʻa. But let us look to Jesus. Ko e kau fononga. ʻOua naʻa ke tuku hifo ho kau fononga. Ko e pehē ʻoku sai ange koe kae kovi kinautolu. Kapau ke pehē ko koe ʻoku mālohi, tuʻu maʻu pea ke hoko ko e ʻofa, ʻoku ke fakalotolahi ki ho kaungāmeʻa ʻoku vaivai. Pea ʻoua naʻa ke lea kovi kiate kinautolu. Do not say bad things about them. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ngaahi folofola ko ē. I praise God for His Ka ʻofa pē ke tāpuekina kitautolu he ko e fou he hala, ko e fou he hala. Ka ke tuʻu maʻu he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko e lahi hoʻo fua kavenga ʻe ʻave ai koe. ʻOku ʻikai ko e lahi hoʻo give your tithe ʻe ʻave ai koe, pea ke fakafalala ki ai. Much tithes you give. Ka toki ʻia Kalaisi pē ha taha. Anyone who's in Christ, they're a new creation. 2 Kolinitō 8 verse 9. Kau fefine mo e kau muimui he ʻEiki, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu fanongo mai mei he ope. Ke ʻIkai te u haʻu ʻo fakalotolahi ʻiate koe ʻa e ʻofa kau taʻeʻofa. Ko e meʻa pē ʻoku ʻomi he ʻEiki e hala ke u fou ai, ke u poto he ʻalu ai, ke u tō he ʻaho ni, he luo ko ia pea u ʻalu takai leva, sio ki he luo pea u afe mei ai, ʻoua te ke toe ʻalu pē he hala tatau. The strategy of God, it's a better way for you and me, he 2022. ʻOfa lahi atu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tamai, mole ia kinautolu, ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Hallelujah. Kapau te u fakamāʻopoʻopo e vavake, Sister Tiola, he efiafi ni, pehē: ʻOua ʻe ngata pē hoʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū, tui ki ai. Hallelujah. Amen. He ʻoku hangē ko e fakamolemole ʻa Sīsū te tau lava ʻo fakamolemoleʻi ai ʻa e tokotaha kotoa. ʻOku ʻikai ngata pē ko e fakamolemole ia mo. Ko ʻetau fakamolemole, ko ʻetau ʻai pē ko hono ʻuhinga ke kiʻi nonga mo ʻoua toe fakahohaʻa mai e meʻa. Fakamolemole e tangata. ʻOua ʻe ngata pē ʻi heʻetau ʻiloʻi. Not only, but don't stop in just knowing Christ. Amen. But keep it on. Have faith in Christ. Hallelujah. Faith in Christ cover all. Amen. ʻIkai ke toe ha meʻa ia. ʻIkai ke toe ha meʻa ia taʻeʻufiʻufi ʻi he fakamolemole ʻa Kalaisi. Tatau ai pē ko e hā hono lahi pe ko hono siʻisiʻi. It's covered, brothers and sisters. ʻOsi ʻufiʻufi. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē. Pea ʻoku malava ai kiate koe. ʻIkai ke toe lava koe ʻo fua e kolosi ʻo Sīsū ʻi ha toe founga. Ko e fakamolemole pē ʻa Kalaisi te ke lava fua ai ho kolosi. ʻE fua tatau ai pē ko e hā e lau mai e kakai ko ē mo e meʻa ko ē. You just keep on carrying your cross. He ko hono ʻuhinga he ke ʻilo ʻe koe ʻa hono lelei. He taimi ko ia ʻe fai ai e fakamāʻopoʻopo mo e fakataha ko ē. ʻOua te tau mona, pe ko ʻetau loto ke tau fai ha meʻa lahi. ʻI he taimi, ʻi heʻetau fakakaukau pē ko hono ʻuhinga ko e ʻātakai mo e sio. You know, if you start by, like, a mustard seed, ē? Tengaʻi mūsita. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ia. ʻIa Sīsū, pea mo e faitotonu, pea mo e tui kia Sīsū, te ke toki ofo koe he taimi ko ē ʻe tupu ai e fuʻu ʻakau ia, ke ʻiloʻi koe. Pe naʻe anga fēfē tupu ʻi he kiʻi foʻi tengaʻi ʻakau siʻisiʻi. ʻAupito, ʻaupito. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ʻikai ke lava ʻe hotau ʻatamai pukupuku ke fakamatala. Ka ʻoku lava ia ʻe heʻetau tui ʻo fakamatala. Neongo e meʻa ʻoku tau hoko ki ai, we still have that faith. Keep going. And nothing will stop us from moving forward in Christ because of the situation or whatever happened in our surrounding. It will help us, hangē ko e lau ʻa Tiola. It will help. It will challenge us. Yeah? Amen? Te ne poleʻi kitautolu, ke hiki tō ʻetau meʻa. Ko e meʻa ko ē ke tau fiefia, kapau ko e meʻa ke tau fiefia ʻi he ʻahiʻahi. Tau fiefia he ko e meʻa te ne hanga hiki kitautolu ki ʻolunga. Langa kitautolu. Ka kapau te tau nofonofo fiemālie pē kitautolu, ʻe anga fēfē ke tau toe hiki ki ha tuʻunga ʻe taha. Ē? Ko e foʻi step ʻoku ua pē. Ko e ʻikai pē ke ʻalu ki ʻolunga ko e hā, ʻalu ki lalo. Ko ia, ʻoku hoko ai ko e tāpuaki, ʻoku tau fakamālō, ko hono ʻuhinga ko hono ʻomai e fekau totonu, ʻi hono taimi totonu pē ʻo e. Ke tau fanongo ki ai he efiafi ko ē. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻi heni ʻoku fiemaʻu ha lotu. Ko e faingamālie kiate koe ke fai ha lotu maʻau. Kau laveʻi koe he folofola. Kapau ʻoku ʻi heni ʻikai ke ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo ho Fakamoʻui. ʻOku ke ʻiloʻi pē ʻa Sīsū ka ʻoku teʻeki ke tui ki ai. Who knows? Taimi eni, naʻe ʻuhinga hoʻo ʻi heni, ko hono ʻuhinga ko e folofola. Yeah. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo tuku e faingamālie ko eni ke fakalahi. He ko hono ʻuhinga he ko au mo e ʻOtua te ne hanga ʻo fakamaauʻi au. Naʻe ʻi ai e foʻi laumālie. ange ai e faingamālie. ʻO nau hiva Sione Maʻake. Hiva ko eni, ʻoku ʻi ai e faingamālie ka ʻikai pē te u loto. ʻOsi ka pē tau toki hoko atu. Praise the Lord. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive. The Spirit is within me because you died and rose again. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive. The Spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. Sing it one more time. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. In all I do. In all I do. I honor you. Hallelujah. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe, ʻEiki, ʻoku kaunanga ʻoku mau tuku he moʻoni taʻe. ʻEiki, moʻoni pē ia ko e mālohi ʻi hoʻo folofola, ke ne fakafetongi mo fakaliliu ʻa e moʻui. Ke mau fakamālō, meʻa pē ko e faitotonu. ʻOku nau tuʻu pea mo e fiemaʻu ʻi honau loto. Nau fiemaʻu e fakafoʻou, pea mo e fakafetongi heʻenau moʻui, ʻEiki. Pea ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi. Ko ʻemau lotu ia, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaulaki mai ʻi hoʻo founga, pea mo hoʻo tataki, ʻe Tamai. Mau kamata foʻou heni ki he ʻaho ni. Pea foki ʻa Moana pea mo Mele, ʻe Tamai. Then so be it. ʻE fai pē ho finangalo, kae ʻikai ke fai honau loto. ʻEiki, ke ʻafio mai ʻenau tuʻu, ko e fakamoʻoni, ʻe tuʻulolo moʻoni. Tāpuekina kinautolu, siʻi Mele, kae pehē ki he fāmili. Kae pehē ki he ongo ʻofefine ko eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau fakamālō hono ʻuhinga ko e lea mai he efiafi ko eni kiate kimautolu ko e siasi. ʻOku ke toe fakamanatu mai pē kiate kimautolu, ʻio. Naʻe ʻikai ke mole taʻeʻaonga hoʻo fua kolosi naʻe fai. Pea ko e mōtolo ia ko e sīpinga kiate kimautolu ke mau muiaki. Tāpuekina mai ʻEiki, ko e siasi. Moʻui kinautolu ke mau kau fakataha he houa ko eni, ʻe Tamai. Nautolu ʻoku nau meʻa mai he ope, ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga kotoa pē. ʻOku mau tui, pea mau falala ki hoʻo folofola, ko ia ʻa e moʻoni. ʻE he mau maʻu ʻa e moʻoni, ʻe fai ai homau fakatauʻatāina. Tāpuekina mai ʻa kimautolu ʻEiki, hāʻele ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo kaunanga Sisa Tiolo. Fakahoko atu ʻa e ngāue lelei ko hono malangaʻi mo vahevahe totonu e folofola. Tāpuekina Nama. Maʻu fakaesino moʻui pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili pea mo e fānau hono kotoa. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ʻofa ʻOtua, ko e Tamai feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku maʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni, kuo kotoa pē ʻo ʻanehipí, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni, ʻēmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō ʻaupito.